สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aˉ k'o laˬ-oꞈ mehˍ le teˇ geh. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh chaw paˉ oˇ paˉ-oˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le sa taˇ maˇ g'a na k'ai heꞈ htaˇ, aˉ nyi htaˇ k'ai-aˉ ve awˬ lawn le a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ chi awˬ ha hk'a dehꞈ maˇ g'a htawnˍ law k'oˆ ma, โทรศัพท์ ไลฟ์สด te-a leh awˬ ha htawnˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ leh awˬ ha hk'a dehꞈ maˇ g'a htawnˍ-e laˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ ไลฟ์สด te-a ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve awˬ video leh awˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ mawˬ chehˇ-a ve htaꞈ pa taw, oˇ ve naˇ naꞈ a ciˉ heh-a hehˉ le. Awˬ ha naˇ naˇ maˇ te puiˉ ve aꞈ kehˉ naˇ le oˇ ve law k'o. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu g'a ga hpoˆ taˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ veu leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nuˉ le mehˍ aiˉ hpawˇ hpaˍ taˇ hk'aˆ k'oˆ ve naˉ, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai taˇ peuˬ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui video kaꞈ a ciˉ maˍ laˇ gaˇ k'oˆ ma teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Mawˇ taˆ piˇ-aˉ ve, hpu taˇ piˇ-aˉ ve le maˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ maˇ na k'ai heꞈ htaˇ naˉ le chi teˇ hkui le. Mehˆ k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ huiˍ jaˇ leh awˬ maˇ taˆ la dawˇ ve, huiˍ jaˇ k'oˆ ve, teˇ nyi ca te tuˬ-a k'o, teˇ nyi nyiˇ nyi huiˍ k'oˆ a ma te naˍ maˇ suhˍ a shaꞈ gaˬ la leh hk'e hpehꞈ le a. Zuhꞈ muiˉ ma k'aˍ laˇ ve nyi haˉ k'awꞈ gaˬ-oˬ a lo, chehˇ chehˇ k'o hk'e hpehꞈ puiˉ k'oˆ ma ma te laˇ naˍ. Laiˉ g'aˇ le sa taˇ teˇ hpaˍ law naꞈ hehˉ dawˇ leh le leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui a yiˆ uiˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyiˇ law k'awꞈ taˆ la law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ g'a kaˇ law k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a leh le, shu-aˉ k'o naˉ, haꞈ k'aˉ ve le Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ haꞈ k'aˉ daꞈ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ k'awꞈ laˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ, yaꞈ puiˉ kaꞈ sa taˇ maˇ taˆ k'o maˇ hpehꞈ-aw law tehꞈ dawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˆ tu veu laˇ leh taˆ la ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, uˉ nawꞈ neh kaꞈ kanˉ k'aꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˉ oˇ paˉ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh teˇ hkui law daꞈ shaˍ naˉ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'a ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Yawˇ hui kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le, le yawˇ hui kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai piˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ shaˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ. Teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ ceˇ. Aˉ meh haˉ kaꞈ gaˆ hpfuhˆ tehꞈ yoˬ ceˇ โทรศัพท์ hk'aw. Hk'e kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Yoˬ, ngaˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ laiˉ hk'aw gaˬ la laˇ leh maˇ hkiˇ-oˬ leh le. Maˇ hkiˇ-oˬ leh, maˇ taˆ la ve k'oˆ ma. Aˉ nyi meh, aˉ nyi meh le. Nawˬ meh aiˉ hpawˇ meh mvuhˇ cha g'a tsuhˆ gaˇ laˇ ve k'oˆ ma. Chaw mvuhˇ hk'aw law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve ceˇ. A lo, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ kaꞈ peu daꞈ jaˇ law meh. Oˇ hto mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ le, aˉ nyi htaˇ k'o hk'a dehꞈ yoˬ nawˬ meh aiˉ hpawˇ k'ai ve. Ceˇ maˬ law k'o, mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ ve ceˇ. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ g'a shu daꞈ law mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Chaw paˉ oˇ paˉ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ ma hpehꞈ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaˇ yaˇ feu taˆ laˆ mehˍ. Awˬ heˆ teˇ yaˇ yaˇ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ chehˇ a ve kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ chehˇ a heꞈ ve mehˍ. Messenger hpawˇ haꞈ laˇ maˇ g'a sheˍ naˉ le, haꞈ laˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ. Messenger hpawˇ a tcuhˉ taˇ k'awꞈ te laˇ heꞈ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ a te chehˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˬ g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. Teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ve le, maˇ mawˬ k'o, โทรศัพท์ te keu laˇ ve naˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ chehˇ aw le naˍ, a leh aˉ kaˇ le naˍ, chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Maˇ kaˇ kaˇ te leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ yaw k'ai chehˇ law k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-o mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaˇ yaˇ kaꞈ a tcuhˉ feu a laˇ mehˍ. Chi kaꞈ g'a awˬ lawn le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chi video tcuhˉ maˍ laˇ haꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A nyi htaˇ k'ai aˉ ve awˬ lawn naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh le g'a mawˬ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ laˇ ve hpu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ ve hpu maˇ heˆ le. Ngaˬ awˬ ca yuˬ k'oˍ piˇ ve ceh shaˍ ca hkaˇ bawˬ ngaˬ huiˉ ma-oˬ. Chaw pawˆ pawˆ ve shaw hpoˆ a leh, taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, OK, tawˆ law tawˆ law. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ laˇ. Oˇ, k'awꞈ ve law chi kaꞈ, tzuhꞈ a g'a teˇ dawˇ leh, teˇ hkui sheˍ mehˍ, video maˍ laˇ dawˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a mawˬ piˇ naˉ le. Ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ taˇ nyi sheˍ le. Kaˇ-oˬ laˇ. Chehˇ a nyi shaˍ. Yawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ taˉ laˇ ve yoˬ. Maˇ yuˬ k'o, mvuhˇ awˬ teˇ kaˇ cawˬ ve k'o ngaˬ g'awˬ maˇ g'a. Yoˬ, yaˇ ehˉ ve teˇ g'uiˬ cawˬ, yawˇ kaꞈ chi awˬ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yoˬ, chaw paˇ paˇ tcuhˉ hpu piˇ ve le chi teˇ hkui. Awˬ lawn g'awˬ leh piˇ. Chi kaꞈ te, teˇ caꞈ hk'aw yehˇ kaꞈ hpehꞈ oˇ hk'e hk'e k'o le. Ca ma le. Sha pehˍ law, sha pehˍ yuˬ tawˆ, yuˬ tawˆ piˇ a, yuˬ tawˆ piˇ a, yuˬ tawˆ piˇ a, yuˬ tawˆ piˇ a. Oˇ, sha pehˍ teˇ g'uiˬ law yuˬ tawˆ piˇ a. Oˇ, tcuhˍ tsuhˇ nehˆ teˇ g'uiˬ law yuˬ tawˆ piˇ a. Oˇ, sha pehˍ, sha pehˍ, sha pehˍ. Tcuhˇ baˇ yuˬ daꞈ e. Sha pehˍ teˇ g'uiˬ. Yehˬ miˉ mvuhˇ naw yehˬ lo, loꞈ-e tuˬ yehˬ miˉ k'ai maˇ htaˇ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ laˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ hk'aw taˍ laˇ peuˬ. Yehˬ miˉ teˇ nyi gaˬ k'o, teˇ hkawꞈ hkuˇ nyi te leh, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ pehꞈ piˇ chehˇ ve, hkuˇ nyi te leh, lehˬ yaꞈ nyi leh tcuhˉ cawˬ ve yuˬ tcuhˉ e, hkuˇ nyi te leh le, hkuˇ nyi te leh, hkuˇ nyi te leh, hkuˇ nyi te leh le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ yuˬ tcuhˉ. Teˇ geh te leh piˇ a. Teˇ hk'oˆ g'aˇ leh cawˬ g'aˇ yehˬ iˉ kaˆ tuˬ a ve le mawˬ. Yehˬ paˇ paˍ le, se le. Yehˬ paˇ paˍ a loꞈ laˇ, yehˬ paˇ paˍ. A loꞈ a loꞈ yehˬ paˇ paˍ. Yehˬ paˇ ve teˇ moˍ le. Oˇ yehˬ taˇ kaꞈ yuˬ laˇ, oˇ yehˬ taˇ kaꞈ. Oˇ yehˬ taˇ kaꞈ oˇ piˇ a, oˇ yehˬ taˇ kaꞈ yuˬ e. Laˬ kaꞈ haˉ kaꞈ laˬ le, teˇ teˇ chaw a puˍ piˇ ve le. Chaw huˉ laˬ awˬ ta k'o le. A shu teˇ g'aˇ le maˇ g'a yuˬ yaˇ k'o, teˇ chi teˇ k'oˆ a ve a. Song chaw teˇ hkui shehˍ teˇ hkui piˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aw lo laˇ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a leh g'a ha leh tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ teˇ nyi gaˬ k'o, hawˉ k'aˉ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ miˉ maˇ hawˉ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ ha lawˬ lawˬ mehˍ. Yehˬ miˉ teˇ nyi gaˬ k'o, hawˉ k'aˉ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ miˉ maˇ hawˉ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ ha lawˬ lawˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ka taˇ laˇ ve mehˍ le, chi le ngaˬ hui maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ka taˇ laˇ ve, hk'e te leh awˬ hk'aw lo ehˉ cawˇ leh bon kaꞈ le piˇ laˇ ve ngaˬ kaꞈ mawˇ maˇ g'a leh, hk'e te leh awˬ hpu piˇ laˇ ve yaˇ le. Maˇ maˇ tuˬ maˇ kaꞈ ehˉ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve hpu laiˉ hpehꞈ ve naˉ le, hk'e k'o teˇ g'aˇ tcuhˉ laˇ ve, hk'e te leh ngaˬ hui laˇ leh le, hk'e te laˇ ve mehˍ le, teˇ yehˬ le le hk'a shuˍ le, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ law k'o a tcuhˉ maˇ lehˬ hkui piˇ a ve naˉ le awˬ lawn k'o bon yehˬ law le oˇ ve k'o le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ chi maˇ heˆ kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ le a ma te le k'oˆ k'o, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o nyi nyi sheˍ le ngaˬ hui hehˉ miˬ awˬ ga daꞈ ve laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma taˇ luˬ naˉ le chaw haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ ehˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, le chaw chaw cawˇ dawˬ daꞈ le teˇ hkawˇ ha htawꞈ a le chaw le สละถะ a piˇ a ve yoˬ le. อันนี้ก็เป็นผู้นำอยู่ที่นี่นะคะ เป็นศิษยาภิบาลอยู่ในคริสตจักรนี้นะคะ เราก็ได้มอบของให้ศิษยาภิบาลเขาไปแจกจ่ายต่อนะคะ Le chaw chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ve saˍ laˍ yoˬ le hk'e k'o mawˇ yawˇ aꞈ piˇ a ve le saˍ laˍ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ aꞈ piˇ a ve yoˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'e k'o yawˇ k'awꞈ caˉ leh pehˬ k'ai tuˬ yoˬ le kuiˬ daꞈ ve hk'e le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha bon a ciˉ mvuh ve yoˬ le hk'e k'o, G'uiˬsha hk'aˉ iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ leh saˍ laˍ ma na hk'aˇ bon leh caˬ hk'aˇ bon teˇ ca le leuˉ leh ngaˬ saˍ laˍ lonˉ kaꞈ yawˇ caˉ daꞈ leh chi hk'e te g'a ga laˇ ve le teˇ g'aˇ ciˉ shuˍ kaꞈ maˇ k'oˆ nyi haˉ bon kaꞈ mawˇ kaꞈ hpehꞈ le hk'e k'o, G'uiˬsha bon a ciˉ mvuh ve k'o naˉ hk'e k'o yawˇ a k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ta te leh le naꞈ uˉ chi hk'e te laˇ ve yoˬ le hk'e k'o nyi maˇ laˇ awˬ yanˇ kaꞈ chaw mawˇ hk'aw k'o hk'e le caˉ caˉ k'o tuˬ la nehˉ nehˉ k'o te la ve law tehꞈ k'oˆ leh mvuhˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le กำลังใจ k'oˆ ve le, g'a g'a ve k'oˆ ve naˉ g'a mawˬ daꞈ yaꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ le le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ leh le naꞈ uˉ chi hk'e te laˇ ve yoˬ. Chi aˉ poꞈ teˇ g'uiˬ chi chehˇ law, chaw chaw hk'a peu-eˬ hto peuˬ a ve le. Chi teˇ g'uiˬ le, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ leh law vaˬ. Iˉ kaˆ uiˍ jaˇ leh law vaˬ. Haˍ taˆ hk'aˇ iˉ kaˆ tuˬ a ve ceˇ. Chi le, cawˬ ve yehˬ lehˬ aˉ cawˬ ve yaˇ. Laꞈ mehˍ laꞈ shaˍ ve to lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ shu aꞈ kehˬ nawˬ peuˬ daꞈ chehˇ laˇ. Aˬ htaꞈ pa shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Daꞈ ve shaˍ kiˍ shu paw awˬ hk'e hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve shu hpoˆ henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Bon lawˬ chi a G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ htoꞈ piˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ, miˬguiˬ yaˇ miˇ ma g'awˇ kuiˬ caꞈ maˇ g'awˇ. Hk'a lo ca nyi htawˇ kaꞈ daꞈ ve shaˍ kiˍ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ yaˇ kuˬ hk'aˇ ve hkawˇ tiˉ Liꞈ hpu hk'aw taˍ ve Yeˍsuˆ k'awꞈ la htaˇ, yonˍ ve leh hteˇ cawˇ ve co tuˬ laˇ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Chi awˬ kaꞈ na chehˇ le, Yeˍsuˆ yehˬ miˇ hpawˇ leh lawˬ taˍ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ tcuh chehˇ. G'a na k'ai peuˬ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ te leh awˬ ha kaꞈ te leh naˉ le, nawˬ hui a kaꞈ kaˇ tcuh gaˇ mawˬ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw le, video te tawˆ a ve teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve hpu taˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ laˇ law k'o le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ shawˍ a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ maˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ma g'a leh hk'aˬ ma piˇ a ve le, suhˉ awˬ suhˉ peuˬ htaˇ yawˇ caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ leh nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ piˇ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Hk'e k'o teˇ yehˬ ve aꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ a ve teˇ yehˬ ve aꞈ 2000 baꞈ g'a gaˇ piˇ ve yoˬ le. Teˇ yehˬ ve aꞈ 2000 baꞈ. Hk'e te leh bon yehˬ law k'o 3000 keu aˉ piˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ yehˬ leh bon yehˬ chi maˇ luˇ ve law. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ha k'aˉ jaˇ k'oˆ leh le, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ hpaˍ hpu k'awꞈ taˇ loꞈ la ve yoˬ. Le a htiˆ aoˍ ceuˇ caˬ awˬ moˍ yaˇ ce le, yawˇ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ tcuhˉ pawˇ daꞈ leh 3600 baꞈ le ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ yehˬ te tuˬ awˬ pon leh bon yehˬ te tuˬ awˬ pon taˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ ve awˬ viˉ ma le teˇ g'aˇ kaꞈ 1000 baꞈ k'awꞈ taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o chaw le saˍ laꞈ yehˬ te tuˬ leh bon yehˬ te tuˬ ve le a meh teˇ hkui ngaˬ teˇ hpawˇ ve teˇ kuiˬ hk'e pehˍ leh le nawˬ ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Le hk'e te leh chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ hto piˇ leh, yawˇ hui kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi jeˬ daꞈ a nyi shaˍ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ law haˍ dawˇ ve naˉ, a meh teˇ hkui yawˇ hui kaꞈ taˇ laˇ leh g'a laˇ ve law k'o naˉ le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh nawˬ hpaˍ taˇ yoˬ le ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ yehˬ leh bon yehˬ paˇ ve gu te tuˬ awˬ pon le nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve hpu taˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Le hpu oˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to tuˉ k'o maˇ k'ai gaˬ-oˬ hehˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ manˇ keu leh k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. Le teˇ hpaˍ law k'o 500 taˇ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ le 1000 taˇ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ huiˉ ma awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ naˍ manˇ teˇ hpaˍ g'a keu k'ai ve yoˬ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon awˬ hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le taˍ yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˉ. Le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ la k'oˆ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ peuˬ teˇ deˬ le, peuˬ laˇ ve teˇ deˬ law k'o, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hteˇ maˇ heuˆ la kaꞈ mehˍ to chi jawꞈ heuˆ aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ shawˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, aˉ nyi shawˉ kaꞈ laˬ ve naˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o maˇ laˬ law le. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui mehˍ aiˉ awˬ k'ai ve law k'o, yaꞈ k'aw teˇ caˆ ve le mvuhˇ yeˬ aꞈ maˇ g'a hpuˇ daꞈ mehˍ. G'uiˬsha bon yoˬ. Chaw teˇ maˬ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ aꞈ g'a hpuˇ daꞈ k'o, hk'e k'o kaꞈ le hk'awꞈ nawˉ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ taˆ ve nehˆ peuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ leh le, ngaˬ hui mawˇ g'awˬ ve mvuhˇ yeˬ maˇ g'a nehˆ tuˬ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ teˇ taweh kaꞈ maˇ g'a hpuˇ mehˍ le. G'uiˬsha ga laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nuˇ awˬ hpaꞈ taˇ awˬ le, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ kaꞈ teˇ geh g'a caˉ leh, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a gaˬ le yehˬ paˇ aꞈ kuiˬ, bon yehˬ paˇ aꞈ kuiˬ, saˍ laꞈ yehˬ paˇ aꞈ kuiˬ awˬ ti hk'a gaˬ k'ai leh ca nyi-oˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ha k'aˉ jaˇ le maˇ luˇ ve law. Yehˬ tcuhˍ hkuiˇ ceh leuˉ-a ve law mehˍ le, awˬ peuˬ taˆ leh yehˬ tcuhˍ hkuiˇ ceh ha k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ paˍ k'o, g'a hpuˇ maˇ jaˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ chaw na awˬ lawn k'o le, hk'aw mvuh kuiˬ chehˇ-a ve law k'o iˉ kaˆ maˇ htuꞈ law le. Hk'e k'o, hawˉ hpawˇ chehˇ-a ve teˇ moˍ iˉ kaˆ yehˬ chiˇ k'ai ve le maˇ luˇ ve kaꞈ, ceˇ caoˬ yaˇ yehˬ kaꞈ laiˉ yehˬ cawˬ heꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ le ngaˬ mawˇ maˇ vuiˬ mehˍ le, hpu yuˬ leh piˇ-a ve le mawˇ maˇ vuiˬ mehˍ awˬ lawn k'o, mawˇ law k'o le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo paoˉ piˇ-a leh, Htaiˇ chaw kawˇ lawˉ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ ve k'oˆ ma kaˇ kaꞈ nyiˇ kaˇ le, g'awˬ leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˉ boˆ le mawˇ yehˇ hkui mvuhˇ hku hkehˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ ve hehˉ le, keu laˇ ve nyiˇ kaˇ g'awˬ leh nawˬ huiˍ shaˍ awˬ le nawˬ hpaꞈ taˇ awˬ le nawˬ taˇ piˇ-a ve yoˬ le. Nawˬ hui taˇ laˇ ve hpu law k'o, mawˇ maˇ vuiˬ le teˇ pawˆ tiˉ Liꞈ hpu hk'aw hpu keu leh le, oˇ awˬ yehˬ paˆ ve naˉ le, yehˬ maˇ lonˉ ve teˇ moˍ htaꞈ ga piˇ aˉ ve yoˬ le. Nawˬ hui taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leuˉ leh kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi ngaˬ maˇ taˆ la-o dawˇ ve k'o, maˇ mehˉ kaꞈ taˆ la maˇ gaˬ laˇ ve, zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a laˇ le. Teˇ nyi haˉ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ nyuˇ ve law mehˍ le. Zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve chi hk'e te k'o, oˉ k'oˍ kaꞈ naˬ leh awˬ to kaꞈ hehˉ hkuiˬ hehˉ beuˬ teˇ te-a laˇ ve le. Nyi ma kaꞈ maˇ sha sha-e hk'e teˇ te-a laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ kaꞈ maˇ taˆ la-o dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ pi k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ nawˬ laiˉ haˉ kaꞈ maˇ tawˆ shu law na ve, yawˇ kaꞈ hpfuhˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ laˇ ve, hk'e k'awꞈ k'oˆ-a laˇ leh le, ngaˬ kaꞈ nyi ma suhˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ tu tawˆ k'awꞈ gaˆ tu leh naˉ le k'awꞈ taˆ la ve mehˍ. Hk'e k'o, teˇ yanˇ law k'o kaꞈ sa taˇ a yiˇ uiˍ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw le, a mvuhˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a kaˇ ve law k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ a mvuhˬ teˇ hkui shu-a k'o naˉ le maˇ g'a ve law k'o, ha k'aˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve sa taˇ naˉ le hk'a dehꞈ gu veu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ-a le. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ law k'o, sa taˇ maˇ hpaw na le, Htaiˇ ve kaꞈ maˇ hpaw na k'o, Laˇ hu ve kaꞈ maˇ hpaw na leh le, shu teˇ vuiˇ awˬ gaˬ kaꞈ yawˇ maˇ gaˬ heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, shu hk'awꞈ nawˉ leh ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chaw nawˬ maˇ k'oˆ ngaˬ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ law laˇ mehˍ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ cawˬ k'ai chehˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu pon Laˇ hu le, nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ leh ve law k'o naˉ le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ ve law k'o, shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ le g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ. Le teˇ hpaˍ law k'o, shu teˇ vuiˇ awˬ gaˬ-oˬ naˉ le, teˇ vuiˇ awˬ gaˬ-oˬ yaꞈ hk'aˇ yawˇ le maˇ gaˬ heꞈ naˉ le, maˇ na g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ ngaˬ geh lo k'awꞈ te na la ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw law k'o le, maˇ g'a kaˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ a ciˉ g'a ga dawˇ nawˇ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yan leh awˬ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu pon Laˇ hu naˉ le shu awˬ pon maˇ heˆ. Le hk'e k'o, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ le, a ciˉ g'a ga hto piˇ-a le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce-a tuˬ awˬ pon le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a yiˇ uiˍ ve sa taˇ le laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ. Suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ nawˇ mehˍ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ le. Yaꞈ nyi awˬ k'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ 20 nyi gaˬ-oˬ law mehˍ. Vaiˇ jaˇ nyi, ha pa kaꞈ k'awꞈ peu-eˬ la yuˬ law mehˍ. Hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a tuˬ ve kaꞈ hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ cawˬ law mehˍ. Le hpu a hk'e le piˇ laˇ ve mehˍ, teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ meunˍ baꞈ le. A lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'e le lehˬ a cawˬ hehˉ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ meunˍ baꞈ le. Hpu tehˬ ma teˇ pawˆ tiˉ nawˬ ve ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ mehˍ. Le yaꞈ nyi 20 nyi gaˬ k'o, ngaˇ nyi ceh teˇ loˇ ve naˉ le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, maˇ te heꞈ ve te kuiˬ te cawˇ leh maˇ te heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'aˉ ve kaꞈ le cawˬ maˇ jaˇ heꞈ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na nyi tuˬ ve le, na nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ le haˆ naˆ mehˍ le, haˆ naˆ mehˍ. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ naˉ, hk'aˬ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Nawˬ hui na nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ ngaˬ shaꞈ ve hk'e le nawˬ hui htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o maˇ shiˍ ve law k'o, teˇ pawˆ le sa taˇ ca k'awꞈ ca veu laˇ leh, le shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ na veu laˇ leh nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Le hk'e k'o na nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ le ngaˬ hui Facebook fan page hpawˇ law k'o, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ comment te taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tcuh tcuh ไลฟ์สด chehˇ ve awˬ hawˉ hpawˇ mehˍ. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand ceˇ, a lo lo saˍ laꞈ ca hkaˇ bon k'o Kaˇlaˇ hkawˇ tiˉ yehˬ laˇ ve le. Eˬ le, oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui maˇ na cehˬ heꞈ ve, maˇ heˆ leh awˬ le, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ heꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a te heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ peu teˇ law le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, mvuhˇ cha maˇ lehˬ laˇ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ teˇ k'awꞈ laˬ leh mvuhˇ cha maˇ k'awꞈ lehˬ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ awˉ lawˉ peu teˇ law le teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ taˍ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi le 20 nyi taˍ leh 26 nyi hk'a gaˬ ceˇ te te law k'o mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve law mehˍ le. 20 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve ceˇ. Le saˍ leuˉ leh kaꞈ 20 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ la ve ceˇ k'oˆ ma. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ heuˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hello. 250 ve yoˬ. Chehˇ sha chehˇ-oˬ mehˍ. Chehˇ sha piˇ sha. โทรศัพท์ saˍ laꞈ โทรศัพท์ te laˬ leh g'a haꞈ piˇ ve le tawˇ yaw chehˇ a kaꞈ. Oˇ hk'e le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw kaꞈ heuˆ la leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ heuˆ la ve ceˇ. Le hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ. 20 nyi taˍ leh le, 21 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heuˆ la hehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ le พายุดีเปรสชัน k'oˆ ve le, Yuˇliꞈ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, a lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ awˬ meh meh puiˉ jaˇ le. Yuˇliꞈ meh ve ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ภาคอีสาน mvuhˇmiˬ le ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ awˬ na hpawˇ meuˆ loꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ ภาคอีสาน leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ leh kuˇ htiꞈ hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Chi teˇ hkui le mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ mvuhˇ yeˬ lonˉ le laˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi nyi ve law k'o le nyi nyi sheˍ le chi le chaw hawˉ awˬ mawˬ leh le, a ma k'oˆ le, hkaˉ ci bawˆ tuˬ hk'e le bawˆ huiˍ a ve le chi chaw hawˉ le awˬ hawˉ hpawˇ awˬ na hpawˇ chi ve awˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve miˬguiˬ awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ liꞈ maꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ meuˆ loꞈ la leh ภาคอีสาน leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te aˉ k'o le shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ leh meuˆ leh le heuˆ la ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hkiˇ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn k'o laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ a ve kaꞈ le, daꞈ kehˬ tuˬ kaꞈ te maˇ peuˬ heꞈ k'oˆ ma, teˇ hpaˍ k'o yehˬ hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Jaˇ jaˇ ve chaw mehˍ sehˉ awˬ lawn le jiꞈ nehˆ lonˉ yehˬ a le hk'a biˇ chehˇ maˇ g'a heꞈ naˉ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh awˬ le mehꞈ g'uˬ kaꞈ luˉ loꞈ la ve iˉ kaˆ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve a k'o le, mehꞈ g'uˬ kaꞈ k'awꞈ luˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, yehˬ kaꞈ le shaw suhˆ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e te leh, jeꞈ nehˆ le, jeꞈ nehˆ leh awˬ maˇ daꞈ ve awˬ peuˬ taˆ le, teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ baˬ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a-o ceˇ k'oˆ ma. A shu yawˇ aˉ k'aꞈ awˬ le suhˆ hpoˆ a ve ceˇ. A lo haꞈ k'aˉ jaˇ le mehˍ shehˉ awˬ teˇ hpaˍ law k'o tcuh huˉ ve peuˬ-oˬ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ shehˉ awˬ le mawˇ pawˇ jaˇ, mawˇ haˉ vuiˬ la k'oˆ ve le zuhˆ e saˍ a lo Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ ha taˆ ve g'a mawˬ le, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ k'ai ve tcuh huˉ e ve ceˇ. Aˉ boˆ daꞈ jaˇ law ceˇ, iˉ kaˆ tcuhˉ tcuhˉ nehˆ a ve le awˬ tehˬ tehˬ k'o g'a ga vuiˬ piˇ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mehˍ shehˉ awˬ mawˇ hawˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ leh le teˇ hawˇ baˬ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ awˬ pui kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ naˍ maˇ suhˍ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maˇ g'a ve aꞈ kehˉ daꞈ a dawˇ leh le yawˇ hui kaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ e teˇ hawˇ baˬ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le hpfuhˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, mehˍ shehˉ awˬ kaꞈ tcuh hk'a dehꞈ ca huˉ piˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui leh awˬ mawˇ maˇ hawˇ g'a ve law k'o, yawˇ hui ve awˬ pui chi teˇ baiˉ kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ-oˬ le. Hk'e k'o, nyi ma luˬ ve awˬ hk'oˆ yehˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh paˆ e peuˬ nehˆ peuˬ le. Hk'e te leh mawˇ hawˇ tuˬ ve saiˍ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ nehˆ leh mawˇ hawˇ tuˬ ve mawˇ teh a ve kaꞈ le luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ ve haꞈ k'aˉ jaˇ le. Naˍ buiˬ hk'oˆ nyiˇ shaˍ hk'e yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ tawˇ hkawˇ law k'o, oˇ hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui le hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, mawˇ vuiˬ tuˬ ve hpu cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, mehˍ shehˉ awˬ kaꞈ k'ai leh tcuh g'a ga huˉ piˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hteˇ maˇ ga piˇ kaꞈ le teˇ paˉ awˬ ga piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล maˇ k'oˆ le มูลนิธิกู้ภัยจิตอาสา awˬ ha te caˇ paˍ le laiˉ moˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ga leh hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui nawˬ mehˍ shehˉ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo law k'o le, aˬ miˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ suh ve naˉ, aˬ miˍ caˆ kaꞈ le hk'a peu-eˬ luˬ k'ai peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า te tawˆ hpawˇ naˉ, aˬ miˍ dehˬ te tawˆ hpawˇ ve le, ชมพู่ อารยา le yawˇ ve awˬ hpawˇ naˉ le, daꞈ aˬ miˍ dehˬ te hpawˇ บริษัท hpawˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh, yawˇ k'oˆ ve mehˍ shehˉ awˬ daꞈ aˬ miˍ dehˬ le luˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ taˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ ga daꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Cawˬ paˍ law k'o cawˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ga piˇ gaˇ kaꞈ ga piˇ maˇ g'a le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ kuˉ la yoˬ ceˇ le. Chaw yaˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ mehˍ le, cawˬ ve maˇ shu daꞈ le. Teˇ hpaˍ k'o cawˬ, teˇ hpaˍ k'o maˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ neˇ hui ve hpu guˉ piˇ awˬ g'aˇ htaꞈ g'a nyi ve le. Hk'e k'o, shu aꞈ piˇ a leh neˇ hui maˇ g'a k'awꞈ caˇ ve law k'o le, taˇ ve kaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ maˇ g'a-oˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shu aꞈ taˇ piˇ a dawˇ ve law k'o, neˇ hui ve hpu guˉ piˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo gu hehˉ aꞈ k'oˆ ve law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ k'oˆ ve law le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo law k'o, gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi 20 nyi taˍ leh 25 nyi 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve le, miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ faꞈ ceˇ, mehˍ aiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, meuˇ faˉ hpawˇ le, อำเภอจอมทอง le, อำเภอฮอด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gu hehˉ leh faꞈ taˍ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 70 จังหวัด ceˇ mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ naˉ le paw hpaw k'oˆ ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le, 70 จังหวัด awˬ hk'aw lo gu hehˉ leh faꞈ taˍ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ ti laˬ maˇ jaˇ laˇ ve law k'o le, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ faꞈ ceˇ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˍ shehˉ awˬ te veu laˇ leh le, laꞈ pa awˬ kaꞈ le hpaˍ yaˇ awˬ kaꞈ a loˉ cawˬ hk'awꞈ paˆ chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ peu-eˬ la yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ tuˉ k'o, เชียงใหม่ kaꞈ mehˍ aiˉ hpawˇ heuˆ la awˬ lawn le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ca nyi nyi ve chaw maˇ luˇ awˬ lawn mehˍ le. Aˬ laˬ hk'e teˇ จังหวัด le le kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˆ awˬ chaw iˉ kaˆ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma le. Neˇ hui chehˇ kuiˬ gu-eˬ dawˇ kaꞈ le, nuˇ awˬ na hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la laˇ ve teˇ hkui teˇ ceˇ mvuhˇ hpaˍ yaˇ hpawˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ le laiˉ ha hkeh deh a ve iˉ kaˆ hk'aw tiˆ keu sheˍ ve, heh puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve naˉ le มหาวิทยาลัยพะเยา hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ yaˇ nehˬ le mawꞈ htawꞈ kaˇ deh a ve taˍ leh awˬ saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ deh a ve hk'e te leh oˇ awˬ paˇ awˬ ku mvuhˇmiˬ yaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ deh a ve kaꞈ teˇ hkui teˇ iˉ kaˆ hk'aw tiˆ keu sheˍ ve ceˇ. Heh puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ chi awˬ laˬ vaiˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le teˇ hkui teˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu heh leh faꞈ mehˍ le leuˉ leh kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve law k'o, miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Dawˇ nawˇ laˇ, dawˇ nawˇ laˇ le oˇ htaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve yaˇ fehꞈ k'oˆ ve dawˇ nawˇ le naˍ. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ law k'o yaˇ fehꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˍ laˇ ve naˉ, miˬ ha kuiˬ awˬ ti le oˇ hk'e kuiˬ awˬ ti law k'o miˬ maˇ g'a paˆ tuˬ naˉ, yaˇ fehꞈ teˇ hpaˍ tiꞈ k'oˆ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le yawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ le yaˇ fehꞈ chaw a ma te le te a k'o miˬ maˇ paˆ ve le k'o k'o le yaˇ fehꞈ chaw awˬ geu naˉ jaˇ ve ceˇ, awˬ geu kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o miˬguiˬ mvuhˇ yeˬ nehˆ nehˆ k'o le yawˇ yaˇ fehꞈ awˬ geu le teˇ hpaˍ g'a ga g'awˬ te a laˇ k'o miˬ maˇ paˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ naˉ le chi beuꞈ chaw sehˇ miˬguiˬ peh jaˇ law k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh miˬguiˬ hk'aw nehˆ gaˬ laˇ ve law k'o le miˬ paˆ ce la ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui hiˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬ paˆ te pehˍ ve le teˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo chaw le hkawꞈ g'aˇ suh ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh k'awꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve chaw hawˉ teˇ hk'aˆ chehˇ a ve k'oˆ ma meh aiˉ hpawˇ le oˇ ve awˬ e awˬ yaˇ law k'oˆ ma, awˬ e suh ve awˬ yaˇ maˇ suh le. Hk'e te leh yawˇ hui chaw baꞈ maˇ cawˬ ve law k'oˆ ma le baꞈ maˇ cawˬ ve law htaiˇ baꞈ maˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o shu ga piˇ ve maˇ g'a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hkawꞈ g'aˇ chaw suh ve le meh aiˉ hpawˇ naˉ miˬ paˆ te pehˍ ve teˇ hpaˍ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga daꞈ tuˬ ve hpu diˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ ve hk'aˬ ma hk'aˬ ma g'a ve le hpu diˬ cawˬ ve le ga daꞈ k'ai tuˬ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o baꞈ cawˬ ve law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw law k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ suh ve kaꞈ le baꞈ cawˬ ve law k'o naˉ hpu g'a ve yoˬ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ ve chi ma ma maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ le hkehˇ a ve mehˍ le. Teꞈ chiˇ maˇ g'a ve aꞈ kehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ ga daꞈ puiˉ jaˇ le. Hk'e te leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. 19 nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ aˉ nyi yaꞈ nyi le. Hk'e te leh 25 nyi law k'o shawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o mehˍ aiˉ mui faˉ ce daoˉ le จอมทอง hawˆ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gu heh lehꞈ faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Leh awˬ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ te a ve kaꞈ kuiˇ e peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve iˉ kaˆ luˉ baˬ e ve le g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ te a kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi ma ma te a kaꞈ chi maˇ e g'a ve ceˇ a ma te le k'o luˬ peuˬ e ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ jaˇ ceˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ. Mehˍ sehˉ teˇ taw hk'e law k'o awˬ teˇ hkehˇ kaꞈ le awˬ chi awˬ teˇ hawˇ ve awˬ ha kaꞈ gaˬ ve ceˇ le. Caˇ tuˬ hk'aˆ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o nyi nyi sheˍ le shu gui g'aˆ shaw e chi teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 1 kiˉ lo ve a 280 ceˇ k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e te pehˍ hawˇ g'a tuˬ leh 1 kiˉ lo ve 280 le. 5 baꞈ 10 baꞈ hawˉ k'o lehˬ po htoˇ awˬ pui kaꞈ maˇ hk'awꞈ hehˉ le. G'aˆ shaw e leh shuˍ teˇ hpaˍ naˉ le 1 kiˉ lo ve 280 gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hpaꞈ chi le g'aˆ shaw e naˉ lo iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ ve chi kaꞈ g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ kaꞈ maˇ lawꞈ ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇmiˬ yaˇ le. Caˇ maˇ lawꞈ ve naˉ le a ma te le k'oˆ k'o chi ma ma te a kaꞈ chi maˇ e g'a ve ceˇ awˬ lawn k'o luˬ peuˬ ve naˉ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ iˉ kaˆ luˉ baˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ iˉ kaˆ teu jaˇ e k'o kuiˇ e ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la ve law ceˇ le. Teˇ kiˇ lo teˇ kaꞈ nyiˇ ha hiˉ chi ceˇ mehˍ le. G'aˇ shawˍ kaꞈ maˇ lehˬ-oˬ le, hk'e taw taw hk'aˆ ve, shaˍ kehˉ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ ve le maˇ lehˬ-oˬ le, maˇ lehˬ-oˬ le. G'aˇ shawˍ kaꞈ hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ law. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, a shu yawˇ aˉ k'aˉ tcuh te caˇ g'a ve law k'o kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi ve awˬ hkehˇ hpu ma jeꞈ duˇ keu-a leh te caˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Kaˇ kaˇ yawˇ awˬ piˍ oˇ shu g'awˆ baˬ ve oˇ ve hk'aw jeꞈ duˇ keu-a leh le, ngaˬ hui aˉ k'aˉ aˉ tcuh le shu g'aˇ shawˍ teˇ hpaˍ te leh hpehꞈ ve mehˍ le. Maˇ bawˬ ve law k'o le, te caˇ puiˉ ve law k'o g'a caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bawˬ leh maˇ te caˇ ve law k'o, hpu g'a cawˬ ve yoˬ. Hpu cawˬ ve law k'o vuiˬ caˇ g'a ve le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ tawˆ la ve jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a loˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ law naꞈ hehˉ dawˇ leh ngaˬ kaꞈ haˉ taˆ la ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ, พร้อมเพย์ maˇ caˇ peuˬ heꞈ law ceˇ k'oˆ ma. Poˬ htoˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shu teˇ g'aˇ maˇ g'a caˇ heꞈ le. บัตรคนจน le พร้อมเพย์ maˇ g'a caˇ heꞈ ve cawˬ laˇ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo, neˇ hui ve บัตรประชาชน พร้อมเพย์ maˇ caˇ heꞈ ve cawˬ laˇ. Le ngaˬ dawˇ ve neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw yoˬ ehˉ mehˍ le, shu tuˇ chi ma ma maˇ heˆ taˍ. Ca dawˇ a nyi k'o le, a laˬ hk'e nyiˇ laˬ g'aˇ cawˬ heꞈ law ceˇ k'oˆ ma, พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve, a laˬ hk'e le nyiˇ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ heꞈ law ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu teˇ g'aˇ leh le บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo le, neˇ hui ve หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมเพย์ maˇ caˇ heꞈ ve law k'o, 25 nyi g'uˇ suhˍ le haˆ ca caˇ e mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, 25 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le hpu teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ keu laˇ k'oˆ ve yoˬ. Le hpu 10000 baꞈ ve chaw, chi maˇ heˆ maˇ heˆ mehˍ le g'a maˇ oˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ pon law k'o, kanˉ te ve ha pa hpu teˇ ha pa pa kaꞈ gaˬ la oˬ. Le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le บัตรคนจน cawˬ ve le maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ le hpu 10000 baꞈ g'a tuˬ ve chi teˇ hpaˍ naˉ awˬ hk'aˇ haˆ gu mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, พร้อมเพย์ le หมายเลขบัตรประชาชน htaꞈ maˇ caˇ ve law k'o, hpu baꞈ le รัฐบาล k'o keu laˇ gaˇ kaꞈ keu laˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ceˇ le keu laˇ maˇ g'a ve naˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le hpu 10000 baꞈ keu laˇ ve chaw, nawˬ ve หมายเลขบัญชี le oˇ ve hk'aw maˇ htawˆ ceˇ, หมายเลขบัญชี maˇ htawˆ keu ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui ve หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 mehˆ le oˇ ve hk'aw lo liꞈ mehˆ htawˆ keu leh le nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคารบัญชี aꞈ พร้อมเพย์ yuˬ caˇ ve law k'o naˉ le teˇ pawˆ tiˉ nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคารบัญชี aꞈ พร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu loꞈ e ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh maˇ caˇ ve law k'o le nawˬ ve บัตรประชาชน keu a kaꞈ k'e kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ maˇ cawˬ naˉ le. A htiˇ k'oˆ k'o iˉ kaˆ dehˬ k'oˆ loˬ le iˉ kaˆ dehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a naˉ le iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a suhˍ ve iˉ kaˆ hpehˇ ce a leh nawˬ leh le mvuhˇ teˇ taw gaˬ leh iˉ kaˆ maˇ yaꞈ e tuˬ tawˍ piˇ a ve law k'o le, iˉ kaˆ yaꞈ e gaˇ kaꞈ yaꞈ e maˇ gaˬ ve naˉ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ yoˬ le. Neˇ hui หมายเลขบัตรประชาชน chi le ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve law k'o le, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a htaꞈ iˉ kaˆ tawˍ tsuhˇ a piˇ ve hk'e le k'ai ve mehˍ. Le hk'e k'o loꞈ e maˇ gaˬ naˉ le nawˬ hui g'a cawˇ ve kaꞈ maˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ พร้อมเพย์ maˇ g'a caˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ ca caˇ e mehˍ. Hk'e te leh, teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve a loˬ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, shu maˇ te laˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, shu maˇ te laˇ k'o aˬ ma te ธนาคาร chehˇ a htaˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ maˇ te laˬ ve le k'oˆ piˇ ve naˉ. Le awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o shu aꞈ naꞈ uˉ maˇ te daꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw le, shu k'oˆ ve aˬ maˇ na g'a ve naˉ. Hk'e k'o shu kaꞈ nawˬ ve hkawˇ maˇ k'awꞈ na g'a heꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le ธนาคาร awˬ k'ai leh พร้อมเพย์ ca caˇ e leh shu maˇ caˇ laˇ ve law k'o le, ngaˬ k'oˆ piˇ ve ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ haꞈ te laˬ k'oˆ piˇ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ naꞈ uˉ g'a ga te laˇ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ vuiˇ jaˇ le mvuhˇ hk'aw laˬ ve lehˬ, nga e ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, kaˇ g'a mawˇ tcuh laˬ ve naˉ, kaˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, baꞈ hk'o co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ heˆ mehˍ le. Hk'a dehꞈ na heˆ le, baꞈ hk'o co k'oˆ ve awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ, chi teˇ kuiˬ nawˬ hui บัตรประชาชน yehˇ leh, 100 pa ve aꞈ hpu 300 baꞈ hpu le mawˇ pa caˇ chehˇ ve teˇ moˍ aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui le, teˇ hpaˍ dawˇ ve awˬ 100 pa ve 300 pa caˇ chehˇ a ve awˬ, พร้อมเพย์ caˇ oˬ ve oˇ hk'e dawˇ ve law le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, พร้อมเพย์ caˇ paˍ k'o caˇ oˬ ve yoˬ le, teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui บัตรประชาชน ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ caˇ maˇ caˇ ve shiˍ gaˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o le, nga e jaˇ mehˍ le. ธนาคาร awˬ maˇ k'e kaꞈ hpehꞈ aw naˉ, ธนาคาร kaꞈ chaw maˇ jaˇ ceˇ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw law k'o le, mvuhˇ shawˉ naꞈ kaꞈ teˇ naꞈ k'ai leh ธนาคาร maˇ hpaw e kaꞈ, ธนาคาร g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'a biˇ mui law a laˇ oˬ ceˇ. Hk'e k'o, ธนาคาร hk'aw kanˉ te paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ hkeuꞈ jaˇ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˇ hkeuꞈ jaˇ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ธนาคารออมสิน maˇ k'oˆ ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo loꞈ la ve hk'a biˇ ceˇ mehˍ, teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ le. Hk'e k'o, nawˬ hui kaꞈ g'a law maw jaˇ naˉ, chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, พร้อมเพย์ caˇ ve chaw ธนาคาร awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'ai leh caˇ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Neˉ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le แอปธนาคาร aˬ ma ธนาคาร kaꞈ hpehꞈ aw le, ไทยพาณิชย์ กรุงไทย maˇ k'oˆ ออมสิน maˇ k'oˆ กสิกร kaꞈ le, aˬ ma ธนาคาร kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปธนาคาร cawˬ ve law k'o le, พร้อมเพย์ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ naˉ le nawˬ hui loꞈ e mehˍ le. แอปธนาคาร awˬ hk'aw lo le, โอน k'oˆ piˇ k'o le yawˇ laiˉ yaꞈ cawˬ a leh, โอนหมายเลขบัญชี สแกน ve laˇ le พร้อมเพย์ cawˬ le. Hk'e k'o พร้อมเพย์ teˇ hk'aˇ awˬ nyiˉ le, พร้อมเพย์ teˇ hk'aˇ awˬ nyiˉ leh le nawˬ ve หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 mehˆ ve oˇ พร้อมเพย์ awˬ hk'aw lo htawˆ keu piˇ a. Htawˆ keu piˇ a leh nawˬ ve บัตรประชาชน nawˬ ve บัตรประชาชน chi naˉ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชี htaꞈ พร้อมเพย์ caˇ ve law k'o, hpu baꞈ oˇ keu g'a ve yoˬ. Ngaˇ baꞈ oˇ keu kaꞈ hpehꞈ aw le. Ca oˇ keu ca nyi le nawˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ cawˬ leh แอปธนาคาร cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, oˇ keu g'a ve law k'o, oˇ ve law k'o lehˬ nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน chaw ธนาคาร awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ caˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le, หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ พร้อมเพย์ te leh oˇ piˇ a kaꞈ le, nawˬ ve หมายเลข chi maˇ mawˬ k'oˆ leh liꞈ chi hk'e tawˆ la ve law k'o, oˇ ve lehˬ le nawˬ บัตรประชาชน chaw ธนาคารบัญชี htaꞈ พร้อมเพย์ maˇ caˇ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi beuꞈ yaˇ nehˬ law k'o le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw teˇ yehˇ ve le แอปธนาคาร kaꞈ awˬ lawn k'o hpu guˇ piˇ kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ yehˇ oˬ le โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo teˇ yehˇ leh สแกนจ่าย ve naˉ. Hk'e k'o โทรศัพท์ cawˬ leh แอปธนาคาร cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ k'ai leh le ca te ca nyi le ธนาคาร awˬ laˬ k'o chaw kaꞈ maˇ jaˇ k'o awˬ yanˇ kaꞈ sho jaˇ le. แอปธนาคาร awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ nyi g'a ve yoˬ. Hk'e te leh พร้อมเพย์ caˇ ve kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo ceh tiˉ caˇ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. ตู้ ATM kaꞈ caˇ g'a ve le. Hk'e te leh แอปธนาคาร โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui พร้อมเพย์ caˇ g'a ve mehˍ. ธนาคาร awˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ le. Te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ, liꞈ suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo kaꞈ le แอปธนาคาร cawˬ ve law k'o, aˬ ma ธนาคาร kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ teˇ ธนาคาร le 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 nawˬ hui หมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. พร้อมเพย์ caˇ ve chi kaꞈ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve mehˍ. Le peuˬ laˇ htaˇ law k'o neˇ hui หมายเลขโทรศัพท์ le neˇ hui ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ aꞈ พร้อมเพย์ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi teˇ maˬ tawˆ la leh หมายเลขบัตรประชาชน htaꞈ yehˇ ve ceˇ พร้อมเพย์ caˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ พร้อมเพย์ hpu baꞈ oˇ ve law k'o kaꞈ บัตรประชาชน 13 mehˆ g'a htawˆ keu ve naˉ. Hk'e k'o พร้อมเพย์ oˇ g'a ve law k'o le nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน chaw ธนาคารบัญชี htaꞈ พร้อมเพย์ caˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le พร้อมเพย์ caˇ ve chi le โทรศัพท์มือถือ แอปธนาคาร cawˬ ve law k'o le caˇ maˇ caˇ kaꞈ chehˇ nyi g'a leh le maˇ caˇ heˆ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ le แอปธนาคาร awˬ hk'aw lo kaꞈ พร้อมเพย์ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ maˇ te puiˉ tehˬ tehˬ ve law k'o ธนาคาร awˬ g'a k'ai ve yoˬ. Nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo le บัญชี hpaw ve cawˬ ve law k'o awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw tuˬ maˇ loˍ ceˇ le ธนาคาร teˇ kaˬ le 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 nawˬ hui พร้อมเพย์ ca caˇ e hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ tawˇ pa te k'o nawˬ ไทยพาณิชย์ le บัญชี hpaw ve naˉ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ le โทรศัพท์มือถือ hk'aw maˇ te puiˉ ve law k'o le สมุดบัญชี le liꞈ k'uˉ oˇ ve yuˬ leh บัตรประชาชน kaꞈ yuˬ leh le ไทยพาณิชย์ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน บัญชี aꞈ พร้อมเพย์ ca caˉ la ve tehꞈ k'oˆ leh g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve law k'o shu caˉ la ve yoˬ เจ้าหน้าที่ธนาคาร naˉ. Chi ve awˬ app ธนาคาร maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, chaw mawˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ a ve law k'o, chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ a tcuhˉ ga piˇ a le awˬ lawn k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ hk'awꞈ laˬ ve law k'o, chaw kaꞈ maˇ jaˇ le, law kaꞈ law maˇ taˍ oˬ ceˇ. Awˬ htehˉ g'awˬ te hkui g'awˇ suh jaˇ ve htaꞈ pa taw, hkuˇ nyu k'ehˆ te a leh le awˬ htehˉ k'awꞈ te tcuh ve ceˇ. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ ngaˬ nuˇ mui faˇ hpawˇ k'e kaꞈ po htoˇ ธนาคารออมสิน g'uˇ suhˍ k'o, mvuhˇ miˬ yaˇ huˉ law a ve yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ daw leh awˬ baˬ awˬ kaꞈ k'awꞈ huˉ law a ve k'oˆ ma, mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ chaꞈ chiˆ le hawˬ kaꞈ haw jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ te puiˉ ve cawˬ ve law k'o, yaˇ nehˬ geh awˬ ca cuˇ e le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te g'a ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o, a shu teˇ g'aˇ PromptPay maˇ caˇ heꞈ ve law k'o, haˆ caˆ mehˍ. 25 nyi g'uˇ suhˍ chi awˬ hk'aw lo haˆ ca caˇ e mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o, nawˬ hui hpu g'a ve leh la ve mehˍ le. 25 nyi g'uˇ suhˍ nawˬ hui caˉ maˇ taˇ ve law k'o naˉ le, shu awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ heꞈ law le. 10 ha pa kaꞈ teˇ pawˆ le k'awꞈ o laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, 10000 baꞈ ve naˉ le, 10000 baꞈ ve, 22 nyi 10 ha pa htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ o laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 10 ha pa 22 nyi htaˇ kaꞈ nawˬ PromptPay caˉ maˇ g'a heꞈ ve law k'o, awˬ yanˇ k'awꞈ teh laˇ heꞈ le. 11 ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ 22 nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ o laˇ tuˬ heꞈ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ lehˬ 10 le, 22 nyi le, 22 nyi 12 ha pa kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ o laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nyi chi ve awˬ leuˉ k'ai laˇ ve law k'o le, nawˬ hpu 10000 baꞈ maˇ g'a-o ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, 16 nyi 12 ha pa g'uˇ suhˍ le nawˬ PromptPay maˇ caˇ ve law k'o, hpu 10000 baꞈ ve chi le nawˬ maˇ g'a-o ve ceˇ. Hk'a dehꞈ na mehˍ, 16 nyi 12 ha pa ceˇ le, 12 ha pa g'uˇ suhˍ nawˬ le บัตรคนจน cawˬ leh nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคารบัญชี PromptPay htaꞈ maˇ caˇ ve law k'o le, 10000 baꞈ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a-o ceˇ le. Awˬ yanˇ 16 nyi 12 ha pa hk'a gaˬ teh a laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 25 nyi g'uˇ suhˍ haˆ ca caˇ e le, a ma te le k'oˆ k'o, 25 nyi taˍ leh 30 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ 10000 baꞈ le a hk'e le g'a ve mehˍ le. Chi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve ceˇ, peuˬ laˇ htaˇ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve naˉ, teˇ hkui awˬ meh k'awꞈ pa ve ceˇ le. โครงการ chi teˇ maˬ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve awˬ meh k'awꞈ meh ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ PromptPay le te g'a ve law k'o le shu hpu maˇ keu laˇ sheˍ g'uˇ suhˍ naˉ, chi teˇ ha pa 25 nyi g'uˇ suhˍ PromptPay haˆ caˇ leh law-a mehˍ. Awˬ lawn k'o le 25 nyi taˍ leh 30 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ le teˇ pawˆ tiˉ nawˬ บัญชี le บัตรประชาชน htaꞈ PromptPay caˇ ve awˬ hk'aw lo keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ le maˇ vuiˬ gaˇ kaꞈ vuiˬ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi lehˬ le mvuhˇ miˬ ve hpu piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le daꞈ ve hpawˇ, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ, awˬ bon cawˬ ve hpawˇ nyi leh shawˍ yehˇ k'ai mehˍ. Hpu k'oˆ ve chaw 10000 baꞈ ve kaꞈ le neˉ hui lehˬ maˇ shawˍ yehˇ puiˉ ve law k'o, teˇ hkui teˇ kaꞈ peu eˬ ve mehˍ le. Hpu yehˇ maˇ pfuhˍ mehˍ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ a ma te le k'oˆ k'o le, mawˇ hpu hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpu yehˇ maˇ pfuhˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui 10000 baꞈ g'a ve k'oˆ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ puiˉ ve law k'o le mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ vuiˬ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ nyiˇ ha pa kaꞈ chehˇ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ 25 nyi g'uˇ suhˍ k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo le PromptPay maˇ caˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ ca caˇ e le. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ PromptPay maˇ caˇ heꞈ ve a laˬ hk'e nyiˇ laˬ g'aˇ cawˬ heꞈ law ceˇ k'oˆ ma, teˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ heꞈ law ceˇ le. Po htoˇ le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a shu teˇ g'aˇ leh le caˇ maˇ caˇ ve shiˍ gaˇ ve law k'o le, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo PromptPay awˬ hk'aw lo le PromptPay teˇ hk'aˇ awˬ te leh หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ htawˆ keu leh hpu oˇ piˇ a nyi le. Oˇ piˇ a ve law k'o PromptPay caˇ ve law k'o lehˬ nawˬ ve awˬ meh บัญชี teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. Hk'e k'o maˇ caˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ ca caˇ e le. Awˬ lawn k'o PromptPay maˇ caˇ ve law k'o hpu baꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ nyi maˇ daꞈ jaˇ le. Nawˬ hui lehˬ 25 nyi g'uˇ suhˍ PromptPay caˇ maˇ taˉ ve caˉ maˇ taˇ ve law k'o kaꞈ le, 16 nyi 12 ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, 1 ha pa ve teˇ pawˆ hpu keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 10 ha pa le 22 nyi htaˇ, 11 ha pa kaꞈ 22 nyi, 12 ha pa kaꞈ 22 nyi htaˇ le, shehˆ pawˆ k'awꞈ te pehˬ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, 16 nyi 12 ha pa le g'uˇ suhˍ nawˬ พร้อมเพย์ maˇ caˉ ve law k'o, 10000 baꞈ ve chi maˇ g'a-o ve mehˍ le. G'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a-o ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ caˉ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haꞈ ca caˉ e mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. 16 nyi g'uˇ suhˍ leh nawˬ hui maˇ caˉ ve law k'o le, maˇ heuˆ-o ve tehꞈ shawˍ ve ceˇ le. Maˇ heuˆ gaˇ-o ve tehꞈ shawˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, le chi ve awˬ baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, hk'e te leh le baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ บัตรประชาชน le a shaꞈ peuˬ maˇ peuˬ ve haˆ chehˇ nyi mehˍ. บัตรประชาชน le a shaꞈ peuˬ ve law k'o le, a hpuˇ awˬ k'ai leh baꞈ haˆ ca htawꞈ e mehˍ. Baꞈ a shaꞈ peuˬ e ve kaꞈ hpu baꞈ maˇ g'a ciˇ mehˍ le. Hk'e te leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la heꞈ law le บัตรคนพิการ le. บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a tuˬ yoˬ le. 25 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ceˇ บัตรคนพิการ tawˆ piˇ a ve le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o, พร้อมเพย์ kaꞈ caˉ tuˬ maˇ loˍ le, ลงทะเบียน tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le, 1 ha pa le le le, เบี้ยคนพิการ 1 ha pa ve 800 800 baꞈ loꞈ la chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, คนพิการ teˇ hpaˍ law k'o naˉ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ hui ve บัตรคนพิการ a shaꞈ peuˬ maˇ peuˬ ve haˆ chehˇ nyi mehˍ le. Yaꞈ sheh kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma, po htoˇ yawˇ ve บัตรคนพิการ meh a shaꞈ peuˬ ve law ceˇ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ lehˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve le, hk'aˆ sheh a na nyi k'oˆ piˇ ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ hk'aw hpawˇ awˬ lawn k'o le, cuˉ awˬ ศาลากลาง awˬ hk'aw lo le, คนพิการ ve hpawˇ taˆ taˆ ve cawˬ k'oˆ ma le, สำนักงาน le, คนพิการ hpawˇ ve cawˇ hk'e awˬ g'a te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ต่างจังหวัด hpawˇ awˬ lawn k'o le, อบต. mehˆ kaꞈ เทศบาล awˬ hk'aw lo te g'a naˍ le. Chi ve awˬ hk'aˆ sheh a na nyi k'oˆ piˇ ve le awˬ lawn k'o, บัตรคนพิการ leh a shaꞈ peuˬ ve law k'o le, hpu 10000 baꞈ ve chi maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรคนพิการ a shaꞈ peuˬ ve law k'o maˇ g'a ceˇ. A maˇ te le k'o nawˬ ve ข้อมูลสู่ระบบ hk'aw maˇ chehˇ-oˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw le, บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ chehˇ a nyi mehˍ le. บัตรคนพิการ chaw teˇ pawˆ tawˆ laˇ ve chaw hiˉ hk'awꞈ hk'e yehˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ meh awˬ hawˉ awˬ nyi a nyi le, a shaꞈ peuˬ maˇ peuˬ ve bvuhꞈ nehˇ a ve cawˬ le, te tawˆ la ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ leh le, a shaꞈ peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ bvuhꞈ nehˇ a ve yoˬ. บัตรคนจน maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ. บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ taꞈ iˉ chehˇ a leh lo a heꞈ le. Nawˬ hui ve teˇ moˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ le. Chi teˇ hkui บัตรคนพิการ leh บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o บัตรคนจน maˇ cawˬ, บัตรคนพิการ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, chi teˇ hkui g'a lo a heꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ g'a naˍ maˇ suh le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve law k'o le, chi teˇ hkui 32 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ. Le 32 laˬ g'aˇ naˉ hk'e te leh, teˇ hpaˍ law k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ ลงทะเบียน puiˉ ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o le ลงทะเบียน ve. Hk'e k'o maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ na laˇ ve g'a lo a heꞈ ve yoˬ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a lo a heꞈ ve yoˬ. Sa taˇ g'a law na ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le peuˬ laˇ htaˇ 16 nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ tawˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tzuhˆ k'ai ve ceˇ le. Tzuhˆ k'ai leh hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw tuˬ ve chi kaꞈ hto laˇ maˇ g'a heꞈ ceˇ. Le hk'e k'o sa taˇ g'a law na ve mehˍ. Hk'e te leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a maˇ g'a ve kaꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o 22 nyi htaˇ law k'o chehˇ nyi g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hto laˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o le บัตรคนจน maˇ cawˬ, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน puiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o sa taˇ g'a law na sheˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chaw le k'oˆ maˇ g'a heꞈ naˉ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le hpu 10000 baꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn naˉ le, awˬ lawn บัตรคนพิการ leh บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ le nawˬ hui geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Hpu teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ a hk'e le g'a tuˬ law mehˍ le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ha lehˬ a le nawˬ hui geh ngaˬ maˇ g'a kaꞈ nawˬ hui geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve naˉ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ meunˍ baꞈ le hpu g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, 25 nyi teˇ pfuhˆ law k'o, บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ g'aˇ le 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 g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve บัตรคนพิการ a shaꞈ poˬ law k'o haꞈ ca caˇ e mehˍ le awˬ yanˇ cawˬ htaˇ le. Hk'e te leh le, บัตรคนจน cawˬ ve le, บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le tuˬ nyi aˆ maˇ heˆ kaꞈ suˍ te a ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 25 nyi htaˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi piˇ laˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, nawˬ ve บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le, g'uˇ suhˉ paˆ awˬ ve บัตรประชาชน 13 mehˆ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ ka naˉ mehˆ le, nyi a nyi le, suˍ teˇ moˍ law k'o 25 nyi g'a ve ceˇ, บัตรคนจน cawˬ ve naˉ. Teˇ taˍ leh sehˆ law k'o 26 nyi htaˇ g'a ve ceˇ le. Awˬ leh meuˇ บัตรประชาชน oˇ htaꞈ leh k'awꞈ e ve teˇ mehˆ le, naˍ baꞈ teˇ nyiˇ sehˆ law k'o le 26 nyi htaˇ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh awˇ ngaˇ hkawꞈ suhˍ law k'o naˉ le, 27 nyi htaˇ g'a ve ceˇ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'o maˇ te law mehˍ le. Leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi 30 nyi, k'awˇ ha pa htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi law k'o le, หมายเลขบัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ ka naˉ mehˆ naˉ le, hiˉ leh k'awˇ teˇ moˍ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, taˇ luˇ piˇ le. Neˇ hui บัตรประชาชน le, ka naˉ mehˆ 13 mehˆ ve chi ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo PromptPay caˇ maˇ caˇ ve haˆ chehˇ nyi, chehˇ nyi leh maˇ caˇ heꞈ ve law k'o, haˆ ca caˇ e leh chehˇ nyi leh caˇ oˬ ve law k'o le, taꞈ iˉ zuhꞈ leh law aꞈ loˬ le, awˬ yanˇ gaˬ la k'o keu a laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le, aˬ meuˍ teˇ hkui laiˉ g'aˇ law k'o le, PromptPay caˇ maˇ caˇ ve kaꞈ maˇ chehˇ nyi ve law k'o, maˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, teˇ ha pa shehˆ ha baꞈ pa caˇ g'a chehˇ a ve htaꞈ pa taw PromptPay caˇ oˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ maˇ caˇ daꞈ le, oˇ ve awˬ lawn k'o, บัตรประชาชน hk'aw lo miˉ chaw ehˉ hpu guˉ piˍ teˇ maˬ keu a ve ceˇ le, e-Money k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw keu a ve ceˇ. Hk'e k'o, teˇ ha pa shehˆ ha chaw aꞈ cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu guˉ piˍ ehˉ le, บัตรประชาชน hk'aw e-Money awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve shehˆ ha shehˆ ha keu laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ oˇ hk'e maˇ yehˇ ceˇ le. Chi teˇ pawˆ nawˬ ve ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hpu baꞈ beuꞈ tawˆ leh yehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, nawˬ ve บัตรประชาชน le ธนาคารบัญชี htaꞈ PromptPay g'a caˇ ve ceˇ le. 16 nyi, 12 ha pa le, g'uˇ suhˍ nawˬ hui maˇ caˇ ve law k'o le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve maˇ heuˆ gaˇ ve shawˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o maˇ piˇ laˇ oˬ ve naˉ le, maˇ g'a oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui a yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน a shaꞈ poˬ laˇ le, บัตรคนพิการ a shaꞈ poˬ laˇ le, haˆ chehˇ a nyi mehˍ le, poˬ law k'o haˆ ca caˇ e le, awˬ yanˇ maˇ leh heꞈ htaˇ le. Hk'e te leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca caˇ e ve PromptPay teˇ hpaˍ ca caˇ e ve chaw law k'o le, naˉ uˉ te daꞈ maˇ g'a leh shu maˇ te laˇ ve law k'o, ngaˬ geh awˬ na laˇ hpehꞈ ve yoˬ. คนที่ลงแอปทางรัฐต้องผูก PromptPay ไหมคะ ไม่ต้องผูกค่ะ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน ve chaw PromptPay caˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve teˇ moˍ lehˬ, hpu le แอปทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui บัญชี le PromptPay caˇ tuˬ maˇ loˍ le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e te leh le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ g'a ve maˇ heˆ mehˍ, shu chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ le. G'a ve maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui maˇ suhˍ sheˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le, aˬ meuˍ teˇ hkui teˇ hpaˍ k'o, บัตร ATM cawˬ leh PromptPay caˇ oˬ ve dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o caˇ oˬ ve kaꞈ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ maˇ caˇ daꞈ le PromptPay caˇ ve chi le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le, PromptPay hpu oˬ ve awˬ hk'aw lo หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ keu leh hpu oˬ a nyi le. Oˬ a nyi leh hpu k'ai gaˬ ve law k'o PromptPay caˇ oˬ ve yoˬ le, nawˬ ve baꞈ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o chaw mawˇ hpu teˇ ha pa ve shehˆ ha baꞈ g'a caˇ chehˇ ve yoˬ le, hkawꞈ ha baꞈ g'a caˇ chehˇ ve awˬ k'oˆ ve naˉ le, g'a tuˬ yoˬ PromptPay caˇ oˬ dawˇ ve le. Maˇ heˆ mehˍ le, oˇ ve oˇ ve law k'o oˇ ve teˇ hk'aˇ mehˍ. Hk'e te leh chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ kaꞈ บัตรคนจน maˇ cawˬ law k'o maˇ g'a le, g'a ลงทะเบียน ve le. บัตรคนจน leh บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le, aˬ ma na tuˬ cawˬ heˆ le naˍ, na laˇ hpehꞈ ve yoˬ. แม่ไม่มีโทรศัพท์และไม่มีบัตรคนจน ก็ไม่มีไปลงทะเบียนวันไหน k'oˆ maˇ g'a sheˍ le. Nawˬ e baꞈ hk'aw cawˬ maˇ cawˬ, โทรศัพท์มือถือ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ le, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw laˇ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Sa taˇ g'a law na ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ baꞈ hk'aw cawˬ maˇ cawˬ leh, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ g'a law a heˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw laˇ tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ mehˍ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh awˬ paˍ kaꞈ a laˇ k'o le, nawˬ hui a ngaˬ haˆ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Le na nyi tuˬ cawˬ heˆ laˇ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve awˬ ngaˬ yaˇ คนพิการ baꞈ cawˬ ve k'oˆ ma ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaˇ 16 hk'awꞈ maˇ gaˬ heˆ ve g'a-oˬ laˇ ceˇ. G'a ve le, คนพิการ baꞈ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ g'a ve ceˇ. คนพิการ teˇ moˍ naˉ le, chi baꞈ คนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ mehˍ. Le, teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve le, yaˇ ehˉ hpu g'a caˇ chehˇ ve kaꞈ g'a tuˬ laˇ k'oˆ laˇ ve naˉ, 100 pa 600 baꞈ le yaˇ ehˉ hpu g'a caˇ chehˇ ve, oˇ ve awˬ, oˇ ve taˆ taˆ oˇ ve teˇ yanˇ mehˍ le. Baꞈ hk'aw cawˬ maˇ cawˬ leh baꞈ คนพิการ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve awˬ lawn teˇ hk'aˇ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ, แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve law k'o le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve hk'e te leh hk'aˬ htaˆ hpaw tuˬ le k'oˆ k'o maˇ suhˍ sheˍ le. Sa taˇ g'a law na ve, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ nyi hk'a gaˬ laˬ ve le ceˇ le, 26 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ laˬ jaˇ tuˬ ve chaw 20 nyi taˍ leh 23 nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ nawˬ hui na nyi laˇ ve aꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ na maˇ cehˬ heˆ ve law k'o na laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paw la htaˇ ประกันสังคม maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ ประกันสังคม k'awꞈ g'a ve chi mehˍ le. Yaˇ 100 pa ve aꞈ, chi teˇ hkui law k'o hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a caˇ chehˇ-oˬ le, 800 laˇ le. Le chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le ceˇ. Nawˬ le ประกันสังคม k'awꞈ awˬ hk'aw lo k'ai leh le, เงิน maˇ k'oˆ le เงินสงเคราะห์บุตร k'oˆ ve le, chi ve g'a ca te ve le nawˬ yaˇ paw a ve ใบเกิด le, ใบเกิด teˇ hpaˍ leh nawˬ ve บัตรประชาชน leh yehˬ naˍ baꞈ yuˬ leh le สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve mehˍ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ sha jaˇ ve awˬ แอป โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo kaꞈ le สำนักงานประกันสังคม ve แอป cawˬ ve mehˍ. Oˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nawˬ hui caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Te puiˉ ve chaw law k'o, hk'e k'o yaˇ paw htaˇ ประกันสังคม maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ ประกันสังคม k'awꞈ g'a ve law k'o, nawˬ yaˇ leh a shaꞈ 6 hk'awꞈ maˇ gaˬ heˆ ve law k'o le, สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo เงินสงเคราะห์บุตร k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ haˉ ca caˇ e mehˍ. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o 100 pa ve 1000 piˇ a k'oˆ mawˬ mehˍ le. ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 chi nyiˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ. Hk'e te leh ประกันสังคม มาตรา 39 teˇ moˍ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o แอป ธนาคาร awˬ hk'aw lo le nawˬ hui ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu keu ve 100 pa ve 490 baꞈ le, ผู้ประกันตน มาตรา 39 teˇ moˍ le, oˇ เคาน์เตอร์เซอร์วิส maˇ heˆ kaꞈ le, maˇ k'oˆ le, เซเว่น awˬ hk'aw lo g'a ca caˍ e ve le, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอป ธนาคาร awˬ hk'aw lo oˇ maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ประกันสังคม มาตรา 39 teˇ moˍ le 100 pa ve aꞈ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpu keu ve 490 baꞈ ve chi le, nawˬ hui แอป ธนาคาร awˬ hk'aw lo oˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ค่าใช้จ่าย maˇ cawˬ ve naˉ le oˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ แอป ธนาคาร awˬ hk'aw lo oˇ g'a ve ceˇ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Na tuˬ cawˬ heˆ laˇ, liꞈ hkawˇ taˇ keu sheˍ ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ ceˇ. Oˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. A maˇ heˆ le. A maˇ heˆ le, na tuˬ cawˬ ve. Haˉ na laˇ mehˍ. ทำยังค่ะ ceˇ, a ma k'oˆ le ทำยัง. Hk'aˬ teˇ yaꞈ le. A ma le. Le liꞈ bvuhꞈ laˇ-oˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ le. Maˇ heˆ te bvuhꞈ laˇ ngaˬ kaꞈ g'aw maˇ g'a le. ไปทำงานเมืองนอกก็ทำยังไงคะ ceˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o le, กรมการจัดหางาน hpawˇ ca caˉ daꞈ e le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ shu laˇ สมัคร chehˇ ve cawˬ le, nawˬ hui oˇ ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca nyi kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw กรมการจัดหางาน hpawˇ nawˬ hui le g'a ca caˉ daꞈ e ve mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ sa taˇ maˇ mawˬ k'o ngaˬ maˇ yuˬ paoˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo shu awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn sa taˇ keu ve cawˬ mehˍ. มีบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพลย์บัตรประชาชน แปลว่าผูกแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ le nawˬ ve ธนาคารบัญชีพร้อมเพลย์บัตรประชาชน k'oˆ k'oˆ laˇ k'o naˉ hpu k'oˆ laˇ k'o le, g'a-oˬ ve yoˬ le, g'a-oˬ ve yoˬ le, oˇ ve cawˬ ve naˉ le. ธนาคาร chaw maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Shu ธนาคาร yehˬ miˉ maˇ hpaw e kaꞈ, law a laˇ ve hk'a biˇ ceˇ le. Law a laˇ ve hk'a biˇ ceˇ ธนาคาร chaw mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ hpaw ve le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpaw ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ สายลูก hk'oˆ toˉ k'o hpaw mehˍ le. คนที่ทำงานเมืองนอกจะได้เงิน 10,000 ไหม ceˇ. Nawˬ baꞈ hk'aw co cawˬ a k'o aˉ suhˍ k'oˆ ma le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve teˇ moˍ chi awˬ le, ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a mehˍ le, chi ve teˇ maˬ law k'o le. Le k'oˆ laˇ maˇ g'a mehˍ le, chi teˇ maˬ law k'o. Na nyi tuˬ cawˬ k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve, na g'a-oˬ ve hehˉ neˬ ceˇ le. Le, teˇ hpaˍ na g'a-oˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ na g'a ve cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh nawˬ laˇ ve, PromptPay maˇ caˉ heꞈ ve chaw haꞈ ca caˉ e mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˬ heꞈ htaˇ teˇ hkui shu teˇ meunˍ baꞈ g'a kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a laˇ le. Hk'e k'o, cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ hpeh yaw bawˆ sehˉ tuˬ kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. แอป Thara awˬ hk'aw ลงทะเบียน ve hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ maˇ suhˍ sheˍ le. G'a maˇ g'a ve kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ mehˍ, g'a law a heꞈ ve sa taˇ naˉ le. G'a tuˬ ve 100 เปอร์เซ็นต์ แน่นอน ve chaw baꞈ hk'aw piˇ kaꞈ leh baꞈ hk'aw co cawˬ ve teˇ moˍ toˉ k'o 100 เปอร์เซ็นต์ yoˬ le. Chi teˇ ha pa 25 nyi te leh 30 nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ g'a tuˬ yoˬ mehˍ le. Peˍ to hpawˇ ve chaw kaꞈ le, hpaw naˉ hpa na buiˇ awˉ poˆ Laˇ hu suꞈ viˉ kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la le k'oˆ k'o le, 900 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la mawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1800 hk'e taˆ la law le. Hk'e k'o, cawꞈ na awˬ caˇ awˬ ma naˍ law k'o, hpeh yaw bawˆ sehˉ tuˬ ve kaꞈ cawˬ mehˍ. G'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpuiˆ ve law k'o le, naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve yaˇ dawˇ kaꞈ cawˬ mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, le shawˉ law k'o hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ le, mvuhˇ haw shaˉ hk'e le law mehˍ. Teˇ hkui teˇ kaꞈ moˬ hk'e le mehˇ k'ai puiˉ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh, daꞈ ve htaꞈ yaw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh teꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, aˉ poꞈ k'o ehˉ te chehˇ a ve hk'e ceh ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi ma ma taˇ shaw hpoˆ ceˇ. Ngaˬ hui paw la ve teˇ nyi awˬ k'u nyi laˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ nyi kaꞈ awˬ k'u nyi g'a te k'oꞈ e tuˬ yoˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh, daꞈ ve htaꞈ yaw leh, daꞈ ve htaꞈ teꞈ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, sa taˇ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ โทรศัพท์ te leh teˇ naˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hpaˍ na g'a kaꞈ teˇ hpaˍ maˇ na g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve le, ธนาคารออมสิน maˇ k'oˆ le, ธนาคาร ธ.ก.ส. le, chaw maˇ jaˇ ceˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw law k'o le, ออมสิน maˇ heˆ kaꞈ ธ.ก.ส. hpaw ve maˇ jaˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh, a lo teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ g'awˬ daꞈ ve ceˇ, ธนาคารไทยพาณิชย์ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ, กรุงไทย leh awˬ le, ธ.ก.ส. leh ออมสิน ceh hpehꞈ ve k'oˆ ceˇ maˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui teˇ ธนาคาร le le kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Nawˬ hui บัญชี cawˬ a k'o, PromptPay caˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. OK le, aˬ mvuhˬ shawˉ suhˉ peuˬ htaˇ law k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le, yawˇ caˇ laˇ te a ve, nawˬ hui aꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ maˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, caˇ laˇ yawˇ geh awˬ cawˬ a ve htaꞈ pa taw, aˬ mvuhˬ teˇ hkui hpu awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ yaꞈ e ve law k'o le, maˇ daꞈ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ geh awˬ caˇ laˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. A shaꞈ 16 hk'awꞈ, 16 hk'awꞈ biˇ oˬ ve law k'o hpehꞈ ve mehˍ le. 16 hk'awꞈ le chi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ biˇ oˬ ve teˇ moˍ law k'o hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ 11 ha pa, 12 ha pa paw ve teˇ moˍ k'o maˇ g'a naˉ, 16 hk'awꞈ maˇ biˇ heˆ ve le. 16 hk'awꞈ biˇ oˬ ve law k'o, แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve huˉ oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui le ระบบ huˉ oˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'aˇ teˇ leuˉ oˬ ve chaw ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve le. Oˇ ve law k'o hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw tuˬ maˇ suhˍ sheˍ naˉ. OK le, g'a jehˇ a shaˍ le, nyi haˉ gaˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ naꞈ zuhꞈ piˇ a nyi a le, zuhꞈ muiˉ k'a naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ. ทำพร้อมเพย์แล้วทำยังไงต่อคะ ceˇ. พร้อมเพย์ te k'o hpu shu hpu keu laˇ ve law a ve ceˇ yoˬ ehˍ le. 25 nyi taˍ leh 30 nyi le shu hpu keu laˇ ve law a ve ceˇ yoˬ ehˍ le. Hpu loꞈ la laˇ k'o ca beuꞈ leh yehˇ ve ceˇ yoˬ ehˍ, hk'e k'awꞈ te-o le. Le, OK, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ.